Helo, a chroeso nôl i Sgwrsio. Cyn i ddechrau, fel arfer, dyma'r cyfro geiriau newydd. I ddechrau, Cymreigdod, Welshness, amsugno, to absorb, elfen, element, cyfansoddi, to compose, hygyrch, accessible, stŵr, fel to have a row or to have a telling off, naws, fel tone or mood or vibe, a chwistrell, syringe. Dyna ni, mwynhewch y Pennod. Helo a chroeso i Sgwrsio, a heddi dwi'n yma gyda Miss O'Hare. Shwmai, sut mae pethau? Shwmai, blandos! Helo! Mae'n mor lyflu bod yma. Mae'n hollol fraint i ymuno dy ti. Fi wedi bod yn fan ers spel, i fod yn onest. A nawr dwi wedi cael y siawns i fod ar sioe. Mae yma, mae wedi cyrraedd. Diolch, wel fi wedi bod fan o y gwaith ti'n neud hefyd. So mae'n really, fi'n teimlo really hapus i siarad gyda ti am y Pennod Nadolig hefyd. Yeah, special. Cos ni wedi bod siarad, cos weles i ti, eleni neu llynedd yn Tafwyl. Dwi'n credu llynedd nawr. Fi'n credu llynedd, ond dyn ni fwy o amser eleni, fi'n credu. Yeah. Bach fwy o amser. Ond mae'r tro cyntaf o'n i just fel, fi moyn siarad gyda ti mwy, ond achos mae bywyd yn brysur, sa'n actually fi wastad weld ti o gwmpas mewn digwyddiadau, ond sa'n wedi cael yr amser eto i actually siarad gyda ti. So dwi'n really hapus ni'n neud ni'n recordio'r sgwrs hefyd. Mae'n lyflu, achos fi'n credu ni wedi cael siwr gymryd y sgwrsiau yn siarad gyda'n gilydd, ond dyn ni byth di recordio nhw. Achos fi'n cofio unwaith yn ni'n siarad yn ni fel, bydde hwn di fod yn dda ar gyfer y podlediad. Ie. A yn aml hefyd, fi'n wedi meddwi pob tro fi weld ti, achos mae'n rili gwmpas. Fel cerddoriaeth. So, fi'n hollol sober, 11 o gloch yn y bore. Ond ti'n really gyfeillgar, so fi'n So, wyt ti'n gallu dweud tipyn bach o pwy o'i ti fel Miss O'Hare, a y gwaith ti'n neud, y gwaith dda ti'n neud, tipyn bach am pwy o'i ti. Waw, Miss O'Hare. Wel, Miss O'Hare yw persona. Enw fi yw actually Kes, a ni wedi creu'r persona yma yn ystod y cyfnod clo. Achos oedd ffrind di fel o'n i byw gyda ar yr amser, oedd hi'n dod o deulu hollol Gymraeg, fel minors i gyd, a cenhedlaethau i gyd yn Mang Nghymru. Ond oedd hi ddim yn siarad Cymraeg, a wedi dweud, Kes, I don't feel Welsh enough because I don't speak Welsh. A hwnna di boddran fi siwd gymaint o'n i wedi creu Miss O'Hare. So o'n i moyn creu cymuned o bobl i rannu fel i ddim roi fath o sgeil ar ei Cymreigdod. A hefyd i annog bobl i siarad Cymraeg ac i joio siarad Cymraeg, ond mewn ffordd hwylus. Fi wastad wedi dwlu ar horrible histories, a o'n i'n bach yn obsessed efo'r sioe, fod yn onest. Fi'n gwybod lot o'r ganeuon. Dwi ddim yn mynd i canu nhw, pai becso. Os da ni amser, so yma. Ond o'n i eisiau gwneud hwnna yn yr iaith Gymraeg, a fi'n credu mae dal bach o le ar gyfer wneud hwnna. Fi'n credu mae gap yn y farchnad ar gyfer wneud horrible histories yn yr iaith Gymraeg. Ond nes i wneud ganeuon ar Santes Dwynwen, Dewi Sant, a hefyd o'n i wedi gwneud pethau fel Welsh Word of the Day, a just i annog bobl i joio siarad Cymraeg ac i ddim rhoi gormod o bwysau arnyn nhw ac i just deimlo fel o'n nhw'n wneud rhywbeth fach bob dydd. Ond hefyd i wneud bobl chwerthin, oedd yr amser yn ystod y cyfnod clo mor anodd i lot o bobl. A oedd pobl yn negeseo fi a dysdeud, fi'n aros am fideos ti pob dydd ar y foment. Pryd o'n i'n fryddhau nhw pob dydd. A nhw'n just feid, mae'n really helpu fi. A dde'n hollol fraint i gael y siawns i fod yn berson oedd yn gallu cefnogi bobl yn y ffordd hynna yn ystod amser really anodd.
Ond oedd e'n anodd i wneud y content i gyd hefyd. Oedd e'n siwrd gymaint o waith. Ond oedd e'n berffaith achos oedd e wedi dechrau rhywbeth ynddo fi. Oedd e wedi helpu fi ddod nôl at y cerddoriaeth fi'n credu. Achos, ti bo, mae fe ddim bob dydd chi'n gallu gweld bod chi'n rapo yn y Gymraeg. Bendant. So dyna sut nes i darganfon ti trwy'r... so'n gwybod be oedd yr un gyntaf. Falle Dwynwen. Roedd Dwynwen yr un gyntaf? Na. Dwynwen oedd yr un fwyaf poblogaidd. Oedd yr un gyntaf yn wrth gwrs y treigladau. A wedyn ti di wneud un am Dewi Sant. Ydw. Un am Mari Lloyd. Ie. Dwi'n really caru o'r un Dewi Sant hefyd, achos mae fel pact gyda hanes. Something about fel... Cos ti'n neud y bach yn Wenglish o'r un yna, a ti'n siarad am curing blindness, one of my fineness, fel my dryness, neu rhywbeth, and mae'n just brilliant. Mae'n really good. So dwi'n caru y fideos Miss O'Hare. Diolch. Dwi'n cofio weld nhw yn y cyfnod clo, ond nes i ddim yn gwybod dechreuais ti yn y cyfnod clo. I mean, fel lot o pethau, fel y podleidiad yma, dechreuais i yn y cyfnod clo. Wel, ges i y syniad cyn y cyfnod clo, a nes i recordio un benod, ond achos fel, suddenly, ges i llawer o amser, o'n i'n meddwl fel, dyna'r amser nawr i dechrau wneud y syniadau. Ges ti y syniad o wneud rhywbeth fel Miss O'Hare cyn y cyfnod clo? Wel, fi wastad i bod person sy'n dwlu ar berfformio, fi'n chwarae offerynnau wahanol, a fi wastad wedi joio fel wneud cymeriadau mewn pob dydd. Felly, weithiau fi'n gweld rhywun ar y stryd a fi'n just meddwl amdano pa fath o berson yn nhw, a fi'n rhoi fel llais yn nhw, a fi just wneud e gyda ffrindiau fi. So, yna'n rhywbeth fi wastad wedi wneud, a fi'n credu nes i cwmpo nôl yng nghariad efo'r iaith Gymraeg pryd ni yn prifysgol, yn ewedig prifysgol Gaerdydd, a pryd yn ni'n neud gradmeistr fi fyna, gyda, a oedd lot o ffrindiau fi o'n i wedi wneud ar y cwrs yn wneud ieithyddiaeth, nhw'n dod o Ogledd Cymru, a nes i just ddysgu lot ohonyn nhw, a wedyn o'n i wedi wneud treithawd hir fi ar yr iaith Gymraeg. A trwy y cyfnod hwnna, fi'n credu dyna lle o'n i fel camu nôl mewn i diwylliant Cymru, i beth oedd yn digwydd yma, achos mae teulu fi ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, just fi yw e. A mae hwnna wedi bod yn diddorol, achos fi'n teimlo fel mae rhan ohono fi yn diwylliant Cymru o ran yr iaith, wedyn mae rhan arall mewn rhywbeth hollol wahanol. Mae rhieni fi'n Scousers, so os dyn ni amrywiaeth fawr fyna, a fi'n credu, o'n i ddim yn siŵr beth i wneud gyda yr hunaniaeth hwnna, a be nes i wneud oedd joio yn ystod y cyfnod clo, oedd mynd, reit, was dim dy fi unrhyw beth arall i wneud, be dwi moyn wneud, a peth fwyaf o'n i just moyn wneud i bobl chwerthin. So, o'n i erioed di meddwl o'n i allu wneud rhywbeth i fod yn onest, just achos amser a hefyd yr hwyl i wneud fyd. A wedyn oedd dy fi'r amser wedyn, a ni fel, was dim esgysodion. Mae rai fi roi go arno hwn, a o'n i ddim di creu fel cerddoriaeth am flynyddoedd, a dde jyst di digwydd, a dde di dod allan. Achos o'n i'n hoffi'r her o'r treigladau, a ni jyst di eistedd lawr a just edrych ar y reolau i gyd, a just mynd, sut allai roi hwn mewn i can. A oedd e jyst i digwydd. Ond mae'n brilliant, a hefyd mae'n, fel dwedais ti, fel mae'n gap yn y farchnad, lle dyn ni ddim really wneud pethau fel hyn, a nawr, achos, enwedig rhywun fel ti, ti'n gallu chwarae offerynnau hefyd, ti'n gallu creu pethau, chuck it on the internet, stim gatekeeping, ti'n modd, mae'n just gallu bodoli. A wedyn, ti'n gallu darganfod, mae yna cynlleidfa yn y byd sy'n mwyn wylio, sy'n mwyn, sa'n gwybod y gair am fel to consume.
Bwydo. Bwydo. Bwydo'r content. Wow, consume. Hwna'n achos to absorb, sa'n gwybod, fi'n mynd amdano y gair amsugno. Amsugno. To absorb. To absorb, amsugno. Fi'n hoffi hwnna. Mae'n swnio'n hyfryd, Odi, amsugno. Sa'n cofod os hwnna'n gywir, ond fi'n gwybod bod yn to absorb. Amsugno'r fy gwybodaeth. Just i deall y wybodaeth, i ddysgu, ti'n mo. Amsugno yn lot cooler. Sa'n actually cofio nawr be o'n i'n dweud. Ti siarad amdano pobl yn cymryd mewn popeth. A oedd mae'r cynulleidfaoedd yma yn hoffi cymryd mewn. Cymryd mewn, take in hefyd. Diolch. Dwi'n falch un ohono ni yn ddilyn beth sy'n digwydd. Active listening. Ond obviously ges i yr un profiad. Ond gyda'r peth ti'n neud, obviously mae lot o waith. Ar y pryd, rwyt ti'n neud popeth fel y cerddoriaeth, y ffilmio mewn ffordd, ond siwr o fod ges ti help hefyd, ond rwyt ti'n just yna yn yr ardd gyda tripod a dy ben dy hun a'n weithiau gyda fel hat Dewi Sant, just kind of voguing. Fi'n credu oedd cymdogion fi'n probably meddwl, be sy'n mynd mlaen? Achos, yn enwedig gyda'r voguing, gyda'r cenens i gyd yn mynd amdani. Wel, oedd dad di helpo gyda'r fel yr elfen ffilmo. Oedd yn really nice, actually, achos o'n i'n treulio amser dyn gilydd wedyn. Ond, o'n i'n neud y cynghyrchu i gyd efo'r caneuon. Wel, i fod yn onest, oedd brawd fi di creu y trac treigladau, achos mae fe'n creu cerddoriaeth. So ni fel, study tracks bar, a dde di anfon y draw, wedyn ni di sgwennu i hwnna. Wedyn ar ôl hwnna, ni di sgwennu cerddoriaeth i fi i gyd. Ond shout-out enfawr i ffrind fi Siarad Planas. Mae fe sydd wedi gwneud fel y mastero a lot o'r mixo. A oedd e wedi gwneud lot o fe, just achos oedd e'n credu mewn beth o'n i'n neud. So fi'n gwerthfawrogi siwr gymaint. Oedd e wedi annog fi a chefnogi fi, siwr gymaint. A dwi'n gwerthfawrogi beth mae fe wedi cyfrannu tuag at Miss o He. Ond, ffaith, mae pobl ddim yn sylweddoli hwn. Ond oedd ffrind fi, oedd yn byw dyn ni yn amser cyfnod clo, Hannah Jean Evans. Mae hi yw llais reiddiol daffi yn y can treigladau. So, ar y ddechrau, dwi'n mynd, siamai, daffi ydw i, pawb yn meddwl taw fi yw achos ar ôl hwnna, fi oedd daffi, ond yn gynta, oedd yn Hannah. Credits where credits due. Nawr mae Hannah yn dod ar y podlediad. Cool. Wel, gyda fel cerddoriaeth, fi'n gwybod ti'n neud lot nawr gyda cerddoriaeth, a gobeithio ni gallu trafod tym bach o siarad am hyn hefyd. Ond, dwedais ti, fi'n kind of fel mynd just nôl i beth dwedais ti i ddechrau, fel, rwyt ti'n neud cerddoriaeth cyn Miss o He, neu wyt ti wedi neud mwy o gerddoriaeth nawr, achos ers y cyfnod clo a stuff, ti wedi bod ar daith nawr gyda cerddoriaeth, achos dwi'n gwybod ti'n neud drumming mewn 2 fandiau fi'n gwybod o, ond falle mwy na ddau, sa'n gwybod? Na, just y ddau. Achos dwi'n fi amser. Digon teg. Ond, ti'n bo, fi'n chwarae 3 offeryn, telyn, drums a piano. A fiano. Cool. A fiano. Fi ffili gadl y treiglar llais, mae fe mor lyflu. Fi ffili gadl yn enwedig gyda A. Dwi'n gytuno. So mae rhaid i fi cywiro fy hun. Sim ots dy fi amdano pawb arall, fi jyst yn dwlu arno fe, so mae rhaid i fi wneud e. Ond, so ni di tyfu lan yn y chwarae reina, a ni wastad yn dwlu ar wneud rhyw fath o gyfansoddi, ond o'n i di stopo am oesoedd.
A ni di ail ddechrau yn ystod y cyfnod clos o'n i'n tua 24. So ni di stop o pryd o'n i'n tua 17. Just achos oedd e ddim yn rhywbeth oedd yn ysbrydoli fi ragor, ond hefyd i fod yn onest, achos fi'n credu imposter syndrome rhan fwyaf o'r amser. A fi'n ceisio fod yn onest amdano hwn, achos fi'n credu mae lot o bobl yn brofi fe. Yn enwedig, fi'n credu marginalised genders hefyd. A fi'n credu bydd rhaid ni edrych ar hwnna ar y geiriadur i wybod beth hwnna yn y Gymraeg. Ond enwedig gyda, fi'n credu fi fel fenyw di teimlo fel o'n i ddim yn digon da i wneud cerddoriaeth, i roi pethau allan. Achos mae, rhan fwyaf o'r amser, y person sy'n stopo chi wneud rhywbeth yw chi. So, fi'n ceisio bod yn onest, mor onest ag y gallai i helpu cefnogi bobl arall ac i annog i bobl arall, just ceisiwch, just mynd amdani. A fi'n credu gyda Miss O'Hare, achos oedd e'n persona, oedd e dim just fi fel artist yn fel rhyddhau pethau, oedd e'n fel Miss O'Hare sy'n rhyddhau. So, oedd rhyw fath o wahaniaeth fyna. Fi'n really honest nawr, achos fi'n credu mae fe'n rhywbeth bwysig i bobl sylweddoli hefyd. Ond oedd e'n cam enfawr i fi fel person sy'n oedd moyn wneud stwff. Fi'n credu heb Miss O'Hare byddai ddim yn wneud y pethau dwi'n wneud nawr. Felly mae dim byd yn cael ei wastraffu pryd chi'n wneud stwff. A fi'n hapus iawn nes i camu mas a wneud Miss O'Hare. Achos o'n i'n mor ofnus wrth ddechrau Miss O'Hare. Achos mae hefyd o'n i'n meddwl, so'n gwybod os mae Cymraeg fi'n digon da, pwy fi i ddeitho pobl bod mae'r hawl gen nhw i gael unrhyw Cymreigdod maen nhw moyn, pwy fi i ddeud unrhyw beth fel yna, a pam bydd y pobl moyn gwrando i fi i ddysgu Gymraeg, ti'n mo? A ni fel, just rhoi go arni. Ti'n mo? Achos, a wedyn, o'n i just ddim... O'n i'n meddwl, wel, dim ots beth fel lot o bobl yn meddwl. Fel, os mae pobl ddim yn... Os mae fe ddim yn achosi doler ac mae'n annog cwpl o bobl i siarad fwy Gymraeg ac i teimlo yn well yn ei hun amdano'i Cymreigdod a unrhyw beth i wneud gyda hunaniaeth, neu jyst i wneud nhw chwerthin, o'n i'n hapus. Ti'n mo? So, mae di bod yn... So'n gwybod os mae pawb yn hoffi hwn, a dwi ddim yn hoffi hwn, ond mae wedi bod yn siwrne. Ie, wrth gwrs. Diolch am ymateb mor onest hefyd. A mae'n really drist, achos ti ddim siwr o fod, fi di cael yr un profiad, ond ti ddim yr person gyntaf fi di clywed sydd di siarad am fel ydw i'n digon dda gyda fy sgiliau i'r iaith. A ni gallu trafod hyn am oriau siwr o fod, ond mae'n rhywbeth mor rhwystredig gyda iaithoedd lleiafrifol. Mae lot o pobl yn teimlo'n gryf, dwi'n deall hynny, ond ar yr un pryd, I don't know, it's going to take years to unpack, dwi'n credu, gyda y ffordd ni weld ein gilydd fel Cymru, fel siaradwyr Cymraeg, a hefyd, fel dweud ti ar ddechrau, dy ffrind i, fel ddim siarad yr iaith Gymraeg, ond obviously Cymraes yw hi, a mae'n just perthynas mor gymleth, a mae'n layered hefyd, achos fel o'n i'n ryfedd, achos dwi'n dod o gas newydd, ac o'n i eisiau dysgu Cymraeg, ond fi di cyrraedd o pobl o'r Ynys Môn sydd wedi cael y profiad lle ro'n nhw'n ryfedd achos ro'n nhw'n dod o'r teulu Saesneg. A mae'n... I don't know, I'm going off on a little spiel here. Na, mae'n bwysig. Yeah, mae just... ond, dwi'n falch i glywed nes di penderfynu i wneud y gwaith, achos hefyd fel mae'n really hawdd yn y dyddiau yma i just taipio'r criticism i rhywun ar y we, ond pwy sy'n actually wneud y gwaith, pwy sy'n wneud be fi'n galw y gwaith da, the good work dros yr iaith Gymraeg, a pethau fel Miss O'Hare, bendant wedi helpu pobl, mae definitely rhywbeth mor hwylus, dwedais ti? Ie, hwylus. Achos dysgu unrhyw beth, mae'n gallu bod hwylus. A obviously now, dwi'n credu
mae fel sweet spot lle mae lot o pobl yn dechrau dysgu Cymraeg. Mae di penderfynu i dechrau ei siwrne nhw. Siwrne, ie. Siwrne? Dwi'n gywir, ie. Ie, di. Ie. Mae'n sy'n well na daith weithiau, siwrne. Odi, fi'n dwlu ar siwrne. Ond fi'n credu, mae taith, i fi, achos dwi'n gweithio yn y diwylliant cerddoriaeth yna, mae taith yn meddwl to. So, os mae rhywun yn dweud, fi wedi bod ar daith dy fe, a fi fel, lle ti bod? Ali Pali, clwfi o'r bach. Le Pub. Dwi'n caru Le Pub. Ydw. Mae nhw'n neud gwaith da. Da iawn, guys. Da iawn Le Pub. Da iawn, shout out to the pub. Achos, obviously, fi'n dod o pentre rhwng Caerdydd a Chasnewydd. So, bobl sy'n radio'r podlediad, probably sick of me saying this, ond fel, cos fi, pob tro fel, dwi'n dod o pentre rhwng Caerdydd a Chasnewydd. Ond, so nes i tyfu lan mynd i, y ddau, so Barfly yng Nghaerdydd, a wedyn Le Pub a TJ's yng Nghasnewydd. Obviously now, mae TJ's wedi mynd a Barfly wedi mynd, ond mae Le Pub, mae dal yna am y diwylliant alternative, ac annibynnol, I guess. Independent. Annibynnol. Stynnu'r Kilkenny Cat yma yn Lanelli. Mae pobl yn dwlu ar. Mae pob nos fercher, mae open mic. A mae pobl yn dwlu mynd lawr a neud o. Ond just i kind of tynnu nôl i beth o ti'n deud, fi'n credu y reswm. Dyna pham mae wedi bod yn holl bwysig i fi i deitho pobl sdim ot amdano safoniaeth ti. Achos oedd y rhaid i fi, o'n i nid dim ond yn just deitho pobl arall, o'n i deud i fy hun hefyd. A fi erioed wedi fel deud wrth o bobl ar platfform fi, achos o'n i eisiau cael rhyw fath o, o'n i sôn amdano'r persona yma, o'n i eisiau pobl i meddwl, mae mes o heb, byth yn meddwl hwn, a fi'n credu mae hwnna dal yn bwysig, achos pryd fi yn mis o he, fi byth yn meddwl hwnna, fi byth yn becs amdano safoniaeth, fi jyst yn, mynd amdani. Ond mae wedi bod yn rhywbeth, fi wastad wedi dwlu dysgu ers yn un fach. A fi'n credu dwi'n hoffi'r ffaith bod fi'n dysgu rhywbeth newydd gyda'r Gymraeg bob dydd. Ond fi'n hapus bod na rhyw fath o safon, achos fi'n credu mae fe'n bwysig i iaith cael rhyw fath o safon i wneud yn gynaliadwy, sustainable, ti'n ma? Diolch. Pa becsa? O'n i fod i ofyn. That's it. Gair newydd. Diolch. Dwi'n cytuno. Mae'n pwysig i cael rhyw fath o safon, a fi'n gwybod mae pobl fan'na yn bodoli am y mwyaf o amser hefyd, pam mae'n dod o'r le maen nhw'n meddwl sy'n fel defnyddiol hefyd, os maen nhw'n ddweud pethau. Ond yn fy mrofiad i, Sam wedi cael unrhyw problemau gyda pobl sydd wedi eisiau cywiro fi a stuff. Cos, fi siarad at yna weithiau, dwi'n credu mae rhaid i fi mynd nôl i wersi Cymraeg achos mae lot o fel bad habits gyda fi yn yr iaith Gymraeg nawr. Achos y grŵp o ffrindiau fi, ni jyst siarad Wenglish. A o'n i'n siarad gyda grŵp o pobl yn gwaith a ro'n i'n gweithio yn yr adran Cymraeg. Nes i cael cinio gyda nhw. O'n i'n just meddwl fel, ro'n nhw'n siarad, a o'n i ddim yn deall bewn ro'n nhw'n dweud, achos roedd y safon o'n ei just yr lefel o'r Gymraeg nhw yn perffaith. Ac o'n i'n really struglo, and o'n i just fel, oh my days, fel, mae hwnna'n iawn, fel Saesneg, ac dwi'n gwybod mae lot o pobl teimlo mor cyffyrddus mewn sefyllfoedd wahanol gyda Saesneg, fel mae dybyniad y gefndir hefyd, ti'n modd, ar y pwnciau. Anyway, I'm going off the point. So nes ti astudio yng Nghaerdydd. Do. A wedyn ti di symud mas, a wedyn nawr ti'n dod nôl i'r ddinas fawr. Ydw. I mean, fi'n cymryd y pes. Dwi ddim yn ddinas fawr o gwbl. Mae fel pentre. Wel, dyna pham fi'n hoffi fel dweud galfen, dim ond pawb yn galw Llundain the Big Smoke. Wel, fi'n galw Gaerdydd the Big Smoke. Y mwg mawr. Y mwg mawr, achos
Pobl fel, a fi fel, symud i'r mwg mawr. A nhw fel, Lundain, na, gydydd. Y prif ddinas. So mae fan pobl yn dwlu ar rhain hwnna. Ti'n meddwl rai jokes mae pobl yn just lyfo. Ie, pobl yn offi hwnna. Ond dwi'n symud, just i fod yn mae gen i, fi wedi creu cymuned hyfryd mae'n am pobl wedi bod mor gyfeillgar a dwi wedi cadw mewn gysylltiad gyda ffrindiau o'n i gyda yn mhrifysgol pryd ni yna am flwyddyn, ond hefyd fi wedi creu lot o ffrindiau newydd wrth weithio yn y diwylliant cerddoriaeth a dwi eisiau bywyd fod yn bach fwy hygyrch, accessible. Diolch. Dim problem. Achos mae fe'n fi wedi blin a lot, a fi'n credu, fel fi'n sal nawr, a fi'n credu un o'r resymau yw dwi wedi bod yn trefelu eisiau gymaint. Fi'n credu fi'n mynd i Gaerdydd 6 i 8 waith y mis ar y foment. A yna'n lot o amser ar trens, a lot o amser ar trens sydd anffodus wastad yn hwyr. A lot o arian hefyd. Lot o arian. Felly, fi'n credu... Ond achos fy ngwaith i, dwi dal yn gallu weithio mewn cymunedau fwy fach hefyd ac i buddsoddi mewn i gymunedau fach. Achos dyna beth dwi'n angerddol amdano i wneud yn siŵr bod pobl yng nghymunedau fwy fel gwledig, rural, yn gallu, fel mae fe'n hygyrch i nhw i gael y cyfleoedd a mae pobl yn y big smoke yn gallu cael. Mae'n tricky. Mae dinesoedd yn annog pobl a fel mae wastad wedi digwydd fan a lle ti'n cael hwb o'r diwylliant a'r cerddoriaeth ond dwi ddim yn teg really lle mae lot o bobl, mae rhaid iddyn nhw teimlo fel, mae rhaid iddyn nhw dod neu byw yn y dinesoedd. Obviously, mae Llundain yw enghraifft on steroids, tymod, fel... A hefyd, falle nawr yn y byd austerity a byd heb funding, mae lot o'r... fi di kind of darllen cwbl o erthyglau nawr am artistiaeth neu actorion sydd wedi dod o'r, dros Prydain, weithiau o'r fel... sa'n gwybod sydd wedi dweud fel... dosbarth gweithio? Dosbarth gweithio, na fi. Dosbarth gweithio, da iawn. Fel Chris Eccleston yn enghraifft, right? A nawr mae'n poeni achos, basically, mae arts yn... Dwi ddim yn... beth oedd y gair am fel accessible? Mae fe ddim yn hygyrchol. Hygyrchol. Hygyrch yw accessible. Dwi ddim yn hygyrch nawr i bawb mewn ffwrdd, achos... mae rhaid i ti cael yr arian, y diogel, the safety of it. Na fe, Ond hefyd, ar yr un pryd, cwestiwn i ti, achos i ysgol Saesneg, so ges i ddim y profiad fel hyn, ond dwi'n credu ma' 'na wahaniaeth rhwng ysgolion yr iaith Gymraeg a'r ysgolion Saesneg o gwmpas celf. The arts. Achos chi'n dysgu i sut i canu lot mwy, actio mwy. Nes i wneud cerddoriaeth a nes i actio yn ysgol, ond doedd e ddim yn cool i wneud. Ond dwi'n credu yn yr ysgolion Cymraeg, does opsiynau. Mae rhaid i chi wneud be bynnag. I don't know, dyna'r perception fi anyway, ond sa'n gwybod os ti gytuno gyda fi. Mae dal problem gyda fel funding a pethau and whatnot, ond... Don't know, wyt ti'n meddwl am mwy o cyfleoedd i... Fi'n credu allan ni ddiolch i'r Eisteddfod yn dan o hynna. Fi'n credu mae fe'n mae fe'n holl bwysig i diwylliant Cymru. A fi'n credu dyle fod fwy o gysylltiad i bobl sy'n mynd trwy ysgol Saesneg i'r Eisteddfod. Dyna lle fi'n credu mae fe gallu dechrau. Ond, ti'n bod, achos yn yr Eisteddfod, mae rhaid i chi, mae nhw'n practically yn fforsio chi i wneud drama, i fod mewn cwr, i gael y brofiadau yma. Ac i berson fel fi, oedd yn dwlu ar wneud pethau fel yna, o'n i'n chefft. Ti'n bod, yn siawns i fi ymarfer,
Ond o'n i hefyd yn lwcus dros ben, mae rieni fi a fy mrodyr hun, maen nhw wastad di annog fi siwd gymaint yn fy, mam a dad just fel ti'n gallu gwneud unrhyw beth ti'n moyn, a ni'n mynd i cefnogi ti. So o'n i'n really lwcus yn hwnna, a fi di gwerthfawrogi beth maen nhw di, y ffordd maen nhw di cefnogi fi fel hwnna. Ond fi credu gyda celf, ar celf y ddydau yng Nghymru, fi'n credu na bethau fach all newid i cael gap na. Achos fi'n credu o ran gyfleoedd, mae rhaid ni fod yn fwy deg ar gyfer y rai sydd ddim yn siarad Cymraeg hefyd, y plant fyna. Yeah. Achos fi'n gallu gweld nhw yn cael ei adael ar ôl. Celfrydau. Beth ydi is it the arts? The arts, yeah. Iawn, diolch. Dim problem. Dwi'n teimlo gobeithiol naw dros yr sefyllfa addysg a Cymraeg. Mae lot y gwaith i wneud, a hefyd fel, adeiladu athrawon Cymraeg, achos does dim digon ohonyn nhw a hyn o bryd, os ni'n newid popeth nawr. So, ond, Fi wedi cael stwr o rai bobl, achos maen nhw fel, pam i ti ddim yn dysgu Cymraeg? Fi wedi cael actual stwr. Fi fel, sorry. Be di stwr? A telling off. O pobl ti'n nabod, neu... Rai bobl, ie. Fi di cwrdd yn rai athrawon o'n i arfer bod yn ysgol gyda. A nhw'n dwlu ar mis o hes, o'n nhw fel, pam wyt ti ddim yn... A ni wedi dweud, so'n credu mae iechyd meddwl unrhyw un yn gallu cymryd beth sy'n mynd mlaen yr ysgolion ar y foment. So, fi'n mynd i wneud e mewn ffordd wahanol. Wel, dyna'r peth, ti yn dysgu. Ond fi'n credu maen nhw fel, a maen nhw moyn i plant fod fel, a fi fel, bydd well gen i roi'r adnoddau i athrawon yn lle fod yn athrawes fy hun. Ie, dysgu mewn ffordd wahanol, ond dal yn dysgu, ie. Gyda cerddoriaeth ac y celfrydau, nes i weld ti yn yr noson gwobr cerddoriaeth Cymraeg. Sa'n gwybod sut i ddweud yn y Gymraeg? Welsh Music Awards. Ie, na fe. A mae lot o, oed ti'n teimlo fel ni mewn Cŵl Cymru Rhan 2? Ie. A hyn o bryd? Bendant. Ie, pam? Dwi'n gytuno? Ie. Fi credu y cysau fel meddwl bod dwi ddim yn gallu byw mewn amser a meddwl, yn lle dweud, dyna pryd oedd Cŵl Cymru 2 yn digwydd. Dyna pryd oedd yn... A fi moyn fel, ni yna nawr. I just galw e mewn. A just dweud, dyna beth ni'n byw mewn. A fi'n credu fe'n digwydd achos mae fel y ffordd mae bandiau Cymraeg yn cael ei ffrydio ar Spotify. Ni wedi gweld bandiau fel Gwilym y Mellt, maen nhw wedi cael lot o sylw o fel NME ar Spotify a popeth fel ni. A fi'n credu mae lot fwy o barch yn dod mewn ar gyfer cerddoriaeth Gymraeg, ond hefyd fi'n credu ni'n gwybod bod ni mewn Cŵl Cymru 2 achos mae pobl ifanc dal yn gofyn am bethau fel fwy o amrywiaeth mewn genre. Maen nhw'n gofyn am fwy o gyfleoedd i weithio tu ôl y sîn, falle yn neud sain neu yn neud goleuadau mewn gigs a mewn sioeau, pethau fel ni. Ni hefyd mae pobl yn gofyn am fwy o rap, fwy o grime, fwy o R&B. Mae R&B Cymraeg, dwi'n moyn gweld fwy o hwnna, achos mae fe'n mor brydferth wrth glywed rhywun yn deud y geiriau Cymraeg ac yn canu'r geiriau Cymraeg dros R&B beats, lush. Am y tro cyntaf, nes i darganfod Tallulah. So, mae'n anhygoel. Anhygoel. Oh my days. O'n i'n really hoffi Tallulah. A nes i ddim yn gwybod amdano nhw cyn y digwyddiad. A wedyn, o'n i'n yn y lleidfa fel, pwy yw Tallulah? Y cerddoriaeth, anhygoel. A fi'n credu, a y reswm fi gallu dweud hwn amdano bod pobl ifanc moyn hwn, fi ddim jyst i cymryd hwn allan, fi actually di wneud ymchwil arno fe. So dyna rhan o swydd fi yn gweithio i Beacons Cymru, dwi'n gweithio i rhywbeth o'r nhw amlen, o'r envelope, a be ni wedi bod yn neud dros y 6 mis diwetha yw gofyn i bobl ifanc
trwy fel casglu data mewn ffyrdd reit wahanol. Ni wedi bod yn gofyn iddyn nhw, be chi moyn gweld yn dyfodol diwylliant cerddoriaeth yr iaith Gymraeg? Be bysach chi moyn, os digon o gyfleoedd i chi i weithio neu i berfformio, os digon o gyfleoedd ar gyfer pobl yn lleoedd fwy gwledig, pethau fel ni. A be sydd wedi dod allan ohono fe yw, maen nhw moyn gweld amrywiaeth genre. Dyna un o pethau gryfach. A hefyd, dyn nhw moyn gweld fwy o bandiau gogledd a de i mynd i'r ddau ochr. So, de mynd fwy i'r gogledd a gogledd dod lawr fwy i'r de. Felly, wedi bod yn diddorol dros ben, a fi'n lwcus i allu weithio ar rhywbeth fel hwnna. A i cael, achos fi'n gweithio mewn tîm, a ni fel tîm yn meddwl, dyna beth o'n i'n meddwl yn barod, ond i allu cael y data mewn a dweud, mae hwn yn wir, ni wedi cael lot o bobl i ddeud. What a teg, A hefyd wedys ti tym bach o fel chwarae fel drymar. O ti'n gallu dweud tym bach mwy am pa bandiau lle ti wedi perfformio eleni? Okay. Wrth gwrs, dim problem. Felly, yna, fi'n credu, rhywbeth sy'n bwysig hefyd yw, pryd ni wedi dod allan o'r cyfnod clo, cyn fod fi'n neidio mewn i fod yn drymar, fi'n credu mae hwn yn rhywbeth eto bwysig fi moyn deith o bobl. Yw o'n i'n gweithio yn TK Maxx yn gyntaf, wedyn o'n i'n gweithio mewn caffi fach. A pobl yn deud wrtho fi, Ces, beth ti'n neud ma? Pam ti mewn caffi? Pam ti mewn caffi bach yn Porthywyn? A i fi, o'n i angen yr amser yna i ddysgu fwy amdano fy hun ac i just cymryd fy amser. A fi'n credu fi moyn annog bobl i cymryd amser nhw gyda pethau fel hwn, achos mae'r peth iawn yn mynd i ddod pryd mae fe'n mynd i ddod. Achos wrth i fi weithio yn y caffi yma, nes i gwrdd a beth yna ynyr, sef Rog Jones. A fi'n really hapus naethon nhw ddim cymryd y ffordd o'n i'n creu coffi efo y ffordd o'n i'n neud drums, achos o'n i'n, i fod yn onest, o'n i'n warthus fel barista. So, fi'n really hapus naethon nhw cymryd siawns arno fi, achos o'n nhw erioed i clywed fi'n chwarae drums. Oh, wow. A ni ddim di chwarae drums yn gywir, wel, nid yn gywir, yn gyson am tua 10 mlynedd. Achos o'n ni imposter syndrome, o'n ni di siarad amdano. A nhw wedi cymryd siawns arno fi, a just deud, come on, dyr ei wared ni. A bydde fi byth di meddwl lle oedd hwn yn mynd i cymryd ni. Ni di cael y fraint enfawr o chwarae, wel, ni di chwarae Gwyl Tawe, chwarae cwbl o gigs, o'n ni di wneud fel gig lawnsio'r yr album fyd yng Nghwrw, shout out i Cwrw yn Gymraeg. A wedyn, o'n i wedi cael y fraint o chwarae The Walled Garden Stage yn Gwyl y Dyn Gwyrdd. A ni erioed di meddwl bys fi'n person oedd yn gallu chwarae gwyl fel hwnna. Yn enwedig yn chwarae drums. Efallai'n canu, wel achos fi'n canu hefyd, i fod yn honest, wrth i fi chwarae drums. A erioed di meddwl bys fi di wneud hwnna. A gyd nes i, o just dweud, fi'n i roi go ar hwn, a fi'n mynd i gwisgo coch i gyd dy'r band ma, gyda'r 9 ohono ni. A ni wedi dod yn rili agos fel grŵp o ffrindiau hefyd, sydd wedi bod yn hollol lyflu. A o'n i ffili credu a ni wedi joio siwrd gymaint y chwarae fyna. A wedyn, ar ôl wneud popeth fel yna, nes i gwrdd a Mali Haf. A nath Mali ofyn i fi fod yn drummer i hi. A mae hi newydd wneud lansiad EP hi yn Porters yn Gaerdydd. A oedd hwnna'n ffantastig hefyd. A mae cerddoriaeth Mali a Rog Jones yn hollol wahanol. Felly mae wedi bod yn her i fi fel drummer oedd rhaid i fi wella. Oedd rhaid i fi weithio. A fi di gwerthfawrogi hwnna lot hefyd. Achos mae fi di gwythio fi i fod yn well. Achos fi'n credu
Alle fi di aros fyna jyst gweud, wel, dwi ddim yn digon da, so dwi ddim yn mynd i wneud e, ond o'n i jyst i cymryd siawns ar fy hun, achos oedd yn helpu efo'r pobl yma oedd yn rili garedig. O'n i'n teimlo, oedd rhyw fath o llwches, it was quite sheltered efo beth yna ynir, achos o'n nhw wedi gadael i fi wneud y camgymeriadau yma, a nhw wedi gadael fi a just dweud, ti'n mynd o'n ffain pam exo, a wedyn, achos o'n i'n neud hwnna'n gyda'n gilydd mewn y band fi credu, a dyna beth oedd yn mor anhygoel amdano nhw'n ennill y gwobr cerddoriaeth Cymraeg, ti'n mo. Llwch o ferchiadau. Diolch yn fawr, wel, ti'n mo, beth yna ynir. Be sy'n hilarious yw, nes i ddim hyd yn oed chwarae ar yr album. Nes i just chwarae'r album yn fyw. So ni'n rhan o'r tîm hwnna, ond ti'n mo, i album oedd yn sôn amdano fod yn rieni, oedd yn sôn amdano fod yn Gymraeg a ti'n bo, amdano fel aliens a ti'n bo, bwyta cacen a lemonade. Ac i weld y gwaith maen nhw wedi rhoi mewn, ond hefyd lle o'n nhw wedi creu i bobl llwyddo. Oedd yn mor hyfryd i weld nhw'n ennill y gwobr. O'n i'n really, really blessed iddyn nhw. Bendan. Diolch am rhannu hwnna fel dy daith hefyd o'r gweithio mewn caffe a wedyn a dwi'n credu dyna beth sy'n really nice yng Nghymru hefyd. Cymru yn basically pentre, ti'n gallu cyrraedd â pobl, obviously, I don't know, yn fy mrofiad i anyway, dwi'n credu mae pobl sy'n creadigol yn lot mwy down to earth yma y mwyafrif amser. A mae'n bosib i cyrraedd nhw mewn caffi bach, cael sgwrs, creu cysylltiad, a wedyn weld nhw o gwmpas, a y peth nesaf, ti'n gallu gweithio gyda nhw. Mae hwnna'n mor bosib, dwi'n credu, yng Nghymru, a dwi'n really falch ni'n byw mewn wlad bach lle mae hwn yn bosib, really. Ond hefyd, mae rhaid i ti cael y talent i wneud yr ochr arall, ac diolch byth, ti'n gallu wneud y gwaith hefyd, ti'n dweud, I'll give it a go. Ond war y teg mae'n kind of wers i bawb, really, i teimlo mwy hyderus am, ein sgiliau ni. I just give it a go pam lai. Just deud, achos dyna beth o'n i wedi wneud, i cael y swydd The Beacons, o'n i wedi mynd am swydd wahanol mewn fel y byd Beacons, a nes i fethu'r swydd, a fi'n really hapus nes i ddim, achos mae'r person sy'n gyda'r swydd mewn Beacons yn actually amazing, so fi'n really hapus bod nhw'n gweithio fyna. And nes i fethu'r swydd, a wedyn o'n i wedi dweud, falle bod ni'n gallu gweithio gyda chi yn fwy llawrydd ar ôl, o'n i fel, yn freelance. O'n i fel, maen nhw'n jyst yn fod yn neis i ddeud hwnna. A wedyn o'n i wedi cael y galwad. Nice. So cyn gyda, a wedyn, o'n i wedi camu nôl mewn i cerddoriaeth iaith Gymraeg pryd ni'n tua 19 fi'n credu. O'n i wedi dechrau gweld fwy o bobl. A ni'n gwrando arno bobl wahanol fel HMS Morris, gwrando ar creu adwaith mellt. A wedyn fi'n nabod lot o'r bobl yma nawr, sy'n really, really odd. Achos o'n i'n meddwl, maen nhw rhan o'r byd hwnna. Nawr fi'n rhan o'r byd na. Sy'n clas! Fi mor lwcus. Ond, mae'n mor hawdd i just bumpo mewn iddyn nhw a just cael chat gyda nhw. Cos fi'n abod Heledd o HMS Morris, fi di weld ti o gwmpas nawr. Dwi'n abod Iowan o'r band Mali Haf. Fi'n abod tyn bach. Rhythm section's the best mates, no fam. Bass and drums forever. Mae'n bosib mewn wlad bach i cael cymuned fel na. A fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth unigol amdano Cymru fi'n credu. A bydde fi byth moyn i hwnna newid. Achos fi wedi siarad y bobl amdano. Os chi'n gweld pobl chi'n nabod neu bod chi'n gwybod bod nhw ddim yn ddim fatha fel celebrity, chi'n gallu gweld a meddwl, fi'n gallu gwneud hwnna. A fi'n credu mae lot fwy o ysbrydolaeth yna sy'n hyfryd i weld, yn enwedig gyda pobl ifanc, i weld bod nhw'n dweud, allai wneud hwnna. Mwyaf o amser, mae lot o fel bandiau Cymraeg yn perfformio mewn ysgolion
dros Gymru. Dwlu ar hwnna. Fi absolutely caru e. Ond os ti'n kind of meddwl am hyn yn yr kind of cyd-destun Loegr, mae'n insane. Yeah. Fi ffili dychmygu cael bandiau ti'n weld headline o'r llwyfan dros y haf, a wedyn maen nhw'n chwarae ar y llwyfan yr ysgol, dros y geiaf neu rhywbeth. Mae'n really nice. I don't know, fel yr ysgol, as in like the ladder, yn actually byr iawn. Odi. Odi. So, achos mae pennod yma yn pennod Nadolig, Woohoo! Kinda. Yeah. Mae rhaid ni cael sgwrs bach am Nadolig hefyd. Wyt ti'n fan o Nadolig? Yeah, dwi yn. Yeah? Dwi ddim yn fel obsessed, fel fi'n rhoi, fel dwi'n addurno'r tŷ, neu ddim byd fel na, fel mewn mis tachwedd. Dwi ddim fel yna, ond fi'n joio'r naws ac yr awyrgylch, y teimlad, mae fi'n lyflu. Achos fi'n lwcus, da fi just pobl lyflu i fod o gwmpas yn ystod yn amser Nadolig, so dyna pham, really. Be di naws, sorry? Naws yw fel y teimlad the feeling, like mae fi'n debyg i atmosphere. Gada fi cael falle mae un naws fyna. The nature or the disposition o rhywbeth. Temperament. Just naws. Iawn. Naws. Naws Nadolig. Naws Nadolig, yeah. Wyt ti'n defnyddio... Wyt ti'n defnyddio naws mewn unrhyw sefyllfa neu dim ond dros y Nadolig? Dwi'n hoffi... Dwi wastad i wedi fi'n hoffi y naws o rhywbeth. Iawn, oce, iawn. Dwi'n checio fel parc i destun i... Oh, yeah. Gwych. Lovely. Naws. Fi hefyd. Dwi'n hoffi Nadolig. Dwi'n gallu bod bach o Scrooge weithiau, ond achos fel... Digon teg. Ond dwi'n hostio 11 o bobl yn fy ngtŷ i penwythnos nesa am dolig, fel dolig ffrindiau. Lyfli. Ond, hyfryd, ond ar yr un pryd, mae lot o coginio i wneud, a hefyd, does dim unrhyw fel decorations gyda fi eto. So, mae rhaid fi mynd mas heddi, a trio, sa'n prynu fel coeden, ond fel cwpl o fel goliadau? Goliadau, lyfli. Goliadau. Mae Holly Bush yn y celyn, yw e? Bush celyn? Lyfli. Yeah. Dwi'n gallu gwneud fel, Nadoligol? Nadoligaeth. Nadoligaeth. Yeah, so, Nadoligaeth. mae rhaid fi nawr trio wneud tŷ nalodigaidd ar budget. A mae'n bosib. Fi'n credu, allet ti'n neud pethau, fi wastad pryd mae pobl yn dod rownd, fi wastad i ceisio neud yn mor haws. So, yn gwybod amdano pobl os maen nhw'n vegan neu'n gluten-free neu dairy-free rhywbeth, ond... Un vegan gyda ni. Un vegan, oce. Wel, mae caws vegan chi'n gallu cael. Un o'r bethau ti'n gallu neud ar gyfer fel y dessert ar ôl yw literally just cael, fel, os ti'n moyn neud rhyw fath o cheese board, os ti'n rhoi camembert mewn yr oven, yn y ffwrn, pawb yn apus. Just cael sourdough a wedyn rhoi mewn. A os ti'n moyn neud y Nadoligaeth, rhoi saws cranberry ar y top. Sorted. Honestly, fi wedi defnyddio hwnna siwrd gymaint, a mae wedi safio fi lot, achos y gym mae rhaid ti'n neud yw waco fe'n y ffwrn. Dwi'n bendan cael cheese board. So, fi ddim yr unig person sy'n coginio diolch byth, mae tri ohonyn ni. Okay. A ni penderfynu i wneud, cheese board. Fi'n fan mawr o cheese board. Sorry, go on. Wel, o'n i di mynd i, ti'n bod, un o'r lleoedd really dda ar gyfer wneud cheese board, os ti'n moyn cael fel darnau fach o gaws, a cael lot ohonyn nhw, yw'r Morrison's Deli. Oedd e wir ddim yn costi gormod i gael fel spread really dda. Oedd ffrind fi wedi troi'n 30, so ni wedi wneud hwnna ar gyfer penblwydd fi. A mynd i Airbnb yn Dynefwr, hyfryd. Dwi'n hoffi Castell Dynefwr. Hyfryd iawn. Mae yn. Hydol. Magical. Hydol. Hydol iawn, boys. Hydolis. Hydolis, yes.
Nôl i hydolus, hydolus dolig. So... Segway. Beth, diolch. Beth wyt ti'n neud pob flwyddyn dros dolig fel ffilmiau neu digwyddiadau? Wel, ni'n dwlu ar fwyd yn ein teulu ni, ond achos mae fi 2 frawd yn hun, a mae'r 2 ohonyn wedi priodi, fi chwiorydd nawr, a sda ni babi yn y teulu hefyd nawr, a fi di dwlu fod yn fodryb iddo fe. Yn actual cherub, mae'n mor lyflu. Dwi'n rai babi sydd ddim yn dangos lot o emosiynau, mae fe'n gwenu trwy'r amser, mae fel pwmpen fach, little pumpkin, mor cute. Fi dwlu arno fe. A gyda Nadolig, ni jyst yn neud siŵr bod ni'n gallu treulio amser gyda'n gilydd rhywbryd. So, ni'n hoffi mynd am wac fach, gwylio cwpl o ffilms, ond ni'n hoffi chwarae gemau, ni'n un o'r teuluoedd hwnna. Ni'n chwarae gemau i bwrdd really hen fel, so'n gwybod os chi'n gwybod un hwn, ni'n chwarae'r manager. Ti'n clywed am hwnna ar-lein? So lle chi'n actio fel manager o... chi'n actio fel reolwr pêl-droed. Ni'n dwlu arno fe, so'n gwybod beth yw e. A da ni ddim yn chwarae Scrabble ragor. Ddim yn gallu neud e. Ni wedi gadael hwnna allan. O'n i yn chwarae Trivial Pursuit, hwnna'n really dwlu ar hwnna. Ond classics. Ni'n gallu adnabod fel teulu bod ni'n really lwcus, bod ni'n gallu treulio amser gyda'n gilydd a joio yr amser gyda'n gilydd hefyd. Ond ni'n teulu sy'n hoffi pethau fel The UK Office a Mighty Boosh o pethau fel yna. So, da ni'n gwylio pethau fel yna hefyd yn ystod Nadolig. Ond cool. Da ni'n cael cig oen ar gyfer... fel, dyn ni ddim yn cael twrci. Dyn ni ddim yn cael twrci. Dyn ni ddim yn really hoffi twrci. Felly, a mae dad yn coginio ratatouille, dy fe. So, cig oen a ratatouille, gyda roasted. Mae fe'n rhywbeth, mae pobl fel, be? A wedyn chi'n ceisio fe, a blasu fe. A chi fel, So, os dyn ni ffrindiau sy'n vegan, dyn ni roi ratatouille iddyn nhw, wrth gwrs, nid y cig oen. Ond dyn ni'n creu y cig oen oedd mamgi yn neud. So, ni'n defnyddio fel ryseit hi i neud sy'n really lyflu hefyd. Mae hwnna'n lyflu, War y teg, a obviously mae'n golygu lot i cael y trydyddiad fel na, I guess. Fi'n credu... Wel, o'n i ar fferm yn ei fferm dros dolig. Dyna beth o'n i'n neud. O'n i'n mynd i ymweld â ffrindiau ni ar y fferm, a ni'n edrych ar ôl fferm. So, o'n i'n fel ffermwraig fach. Pryd ni fel 90 mlwydd oed. So, os mae pobl yn dweud o fi, ti'n bod beth yw silage, ti'n bod beth yw... Ti'n bod fi fel, dwi'n. Ti'n bod? So, fi bach yn gledig, o'n i'n dwlu edrych ar ôl y defaid, edrych ar ôl... y buwch i gyd. Achos, so ers o'n i'n 8, a ni wedi mynd am 10 mlynedd, pob amser Nadolig. Teulu hyfryd yn Llandysil, o'n i'n dwlu arnyn nhw, a o'n nhw'n neud lot o waith fferm. So, am 3 dydd y flwyddyn, o'n i'n ffermwraig fach. War y teg, eitha yn unigryw. War y teg, specifically dros dolig hefyd. Dim dros fel y haf, lle mae tywydd yn lyflu. O'n i gwisgo'r waterproofs i gyd, suited and booted, a wedyn fel het Santa ar y quad bike. Dwi'n caru hwnna, war y teg. Mae'n brilliant. O'n i'n eto, lwcus dros ben i ddysgu'r sgiliau hwnna ac i ddysgu amdano anifeiliad ar y fferm a sut i edrych ar ôl nhw. A sut i edrych mewn i lygaid buwch os maen nhw'n rhoi chi problemau. A jyst bod fel, fi yw'r boss. We can have problems here, mate. Wyt ti siarad Saesneg neu Cymraeg? Cymraeg dyn nhw. Fi a ti yn mynd i gwmpo mas nawr. A wedi fi sylweddoli taw buwch yw a maen nhw'n lyflu, a maen nhw'n creaduriaid mor fel lyflu. Maen nhw'n garedig iawn.
Fab play. Wel, diolch am rhannu hwnna. Mae'n diddorol iawn. So, ti'n mynd i'n nôl i'r ffarm eleni? Wel, na, dyn ni ddim yn neud hwnna ragor. Ni jyst yn aros adre. Iawn. Achos ni'n dwlu ar ein tîm yn Llanell ei fyd, so... Mae'n swnio fel dyn mor neis, a hefyd fel dwedais ti, mae'n, i can y cynhedlaeth nesaf nawr gyda y fabi bach. Mae'n newid yr holl dirnod, siwr o fod. Wel, achos dyn ni'n neud Secret Santa efo'r oedolion, a wedyn mae fe'n cael ei sbwylo'n llwyr, wrth gwrs. Nice. Dwi'n cytuno gyda ti, sa'n prynu llawr o anrhegion o gwbl nawr. A hefyd gyda y dirnod dwi'n hostio penwythnos nesaf, ni di penderfynu i wneud Secret Santa, ond mae'n rhaid i ni prynu pethau o'r siociau elusen. Achos just fel... achos fel, Secret Santa gyda ffrindiau, it's always a bit silly, a bit funny, a mae hynny'n iawn, ond fel, mae'n just sa'n moyn prynu plastic newydd sydd ddim yn golygu lot. Mae'n lot well i fynd dal prynu pethau eitha ryfedd, siwr o fod, yn y siopiau elusen, ond mae'n gobeithio dal yn defnyddiol. Dyna'r plan fi, anyway, gan I weld. Wel, o'n i di ffindo ar gyfer ffrind, o'n i di prynu ddi Mr Urdd ceramig, a dde fel i cadw dy aria, Oh my god. Oedd yn amazing. A beth oedd yn hilarious, oedd yn ystod y rygbi amser chwefror. O'n nhw'n neud, beth oedd yn hilarious, o'n nhw wedi rhoi fel bisbawd nhw dros fel y slot arian, a nhw wedi rhoi fel shots mewn e. O'r Mr Urdd ceramic. Mr Urdd. Oedd e'n mor ddoniol. So mae fe yn hif y ffrind, yn casglu arian. A oedd hi'n dwlu arno fe. A oedd e o siop elusen. A oedd hi'n lyfo fe fyd, achos mae hi'n dwlu arno siop elusen. Weithio chi'n gallu cael y gems yma. Cytuno, A hefyd, lle orau am gwydrau yn fy marn ni. Maen nhw'n lyflu. Great glassware selection, twod. So, just cyn fi ofyn ti cwestiwn olaf. Beth yw dy hoff gair ti yn yr iaith Gymraeg? O'n i arfer dwlu ar y gair chwistrell, sy'n rili ddoniol. Beth yw chwistrell? Chwistrell. Chwistrell. Syringe. Sydd ddim yn... Mae'n swnio'n gret. Mae'n swnio'n gret, ond sa'n credu styddi gair hoff. Oedd e'r arfer fod yn chwistrell, jyst achos o'n i'n dwlu ar y ffordd o'n i'n gweud e. Ond fi'n credu, beth sy'n digwydd yw, fi'n dweud gair yn meddwl, dwlu ar hwnna. Fel heddi fi wedi dweud y gair awyrgylch neu naws. A wedyn fi fel, dwlu ar hwnna. Felly, mae fe'n newid trwy'r amser wrth i fi ddarganfod fwy, fi'n credu. Mae fel siwrne. Siwrne, na fi. Gyda'r geiriau, mae'n newid pob flwyddyn. Pob cyrnel ti'n troi. Fi'n casglu nhw, a maen nhw, ti'n bod, gyda fi trwy'r amser, a wedyn mae'r amser i ti fynd nawr, byddai'n casglu nhw. Mae'n hyfryd. So, Ces, ni di cyrraedd i'r diwedd, so mae rhaid i fi ofyn ti, cyn ti fynd, y cwestiwn olaf. So, dyma'r sefyllfa, mae peiriant amser gyda ti, fel Doctor Who, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser ac ymweld 3 lefydd wahanol ble fasa ti fynd. Wel, efe 3 lefydd, neu allai jyst meddwl amdano person, ydy hwnna'n iawn? Wrth gwrs, mae lan i ti. Wel, byddai'n mynd i... byddai'n probably mynd i Philadelphia yn 1949, a oedd rhaid fi edrych yn lan. So, dwi'n dwlu ar hanes, ond dwi ddim yn cofio popeth. Achos, byddai'n dwlu i gwrdd a Harriet Tubman. Achos... so oedd Harriet Tubman wedi creu the Underground Railroad i helpu bobl i achub nhw o gaethwasiaeth. A fi'n credu mewn rhywbeth
Fi'n gwybod bod yn rhywbeth od iawn i ferch o Gymru i pinpoint o. Ond fi'n cofio dysgu amdani mewn ysgol, a o'n i'n just meddwl pa mor ddewr oedd hi, a pa mor, oedd pobl yn parchu ddi eisiau gymaint, a fi just yn meddwl bod rhywun sydd gyda'r ffydd hwnna i gario ymlaen ac i achub siwd gymaint o bobl, a oedd hi ddim yn gwybod yr effaith o beth oedd gwaith hi'n mynd i wneud. Mae ffilm amdani nawr, mae pobl yn sôn amdani, a o'n i wastad, o'n i just meddwl, waw, mae ddi'n fenyw anhygoel. A fi wastad just di meddwl amdani, weithio mae ddi just y pobl mewn i menydd fi, sa'n gwybod pham. Ond ti'n bod pryd chi'n ieithu gyda rhywun, so'n credu bod fi'n fel Harriet Tubman, neu dim byd fel ni, ond oedd hi just i ysbrydoli fi siwd gymaint. Pryd o'n i'n fel, fi'n credu o'n i'n 13 ar yr amser yn dysgu amdani. A o'n i just meddwl, waw, o'n i ddim yn gwybod pa fath o effaith. Ond mae hi just yn rhywun fi wastad i meddwl amdano, rhywun hanesyddol. Os mae rhywun yn gofyn i fi amdano rhywun, a fi fel, Harriet Tubman. So fi ffili really esbonio, wel, oedd hi'n person oedd hi'n person anhygoel, so dyna phan bydde mae'n siarad i, ond fi'n credu bys fe'n neis i ddeud wrthi, beth ti'n neud yn neud effaith, a beth ti'n neud, mae pobl yn mynd i siarad amdano fe, ond fi'n credu bydde probably fel, so, achos bydde just fel, fi'n mynd i neud hwn anyway, just i gwrdd hi ac i neud, i neud rhywbeth fel hynna. Wara teg i dy ysgol neu dy athro neu athrawes Cymraeg, hanes, achos nes i dysgu amdan hi llynedd neu 2 mlynedd yn ôl. Fi newydd dysgu amdano hi, ond straeon pwysig iawn i gwybod, o'n i teimlo fel, pam ydw i'n dysgu am hi naw, ond obviously mae'n dibynnu fel, par ysgol ti fynd i, neu pwy ti'n nabod pan ti'n tyfu lan a stuff. So, chos nes i dysgu amdano hi yn ysgol. So ydyn ni modiwl i gyd ar y pobl di yn America, a yn fynd o... Nes i wneud yr un peth, ond dim dysgu amdano hi. A na, wel, ydyn ni athro rili dda enw Mr Jones, oedd e wastad yn edrych yn fwy fanwl mewn i bethau. A oedd wedi gofyn i ni edrych ar bobl wahanol yn ystod y pryd oedd yn neud gwahaniaeth. So, gwych, oedd e just yn athro rili dda. Shout out Mr Jones, diolch. Ond, mae'n neud y gwahaniaeth pan ti'n cael athro neu athrawes fel na sy'n really eisiau, ddangos ni, I don't know, fel the wider world. Y byd eang. Y byd eang, diolch. Ces, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser i siarad gyda ti fel hyn. Diolch yn fawr. A diolch am rhannu dy siwrne. A hefyd just, y gwaith dda ti'n neud gyda'r byd cerddoriaeth, a hefyd gwaith ti di bod wneud nawr ers y cyfnod clo gyda Miss O'Hare. Os mae pobl eisiau ddilyn ti, ble o'i ti yn y byd? Rhan fwyaf o'r amser dwi ar Instagram, sef Miss O'Hare Cymru. Dyna beth yw'r handle. Dwi ddim wedi postio lot, mae rai fi fod yn onest, achos dwi wedi bod mor brysur, ond fi wedi bod yn meddwl amdano syniadau beth allai wneud y Miss O'Hare, ac efalle mae dy fi gan newydd, efalle. Gwych. Ond mae back catalogue gyda ti yn impressive iawn. Mae llwyth o bethau i chi signo'ch dannedd mewn i. Felly, Miss O'Hare Cymru yw'r handle. A Miss O'Hare yw O-H-A-R-E, fel y cwningen. Fel y cwningen? Fel y cwningen. Os ti ddim wedi wylio neu rando i Miss O'Hare eto, mae rhaid i chi, achos mae'n, fel dwedais ti, mae'n diddorol ond hefyd ddoniol, a mae'n just really, mae'n ffwrdd dda i helpu ddysgwyr, a hefyd just pobl sy'n eisiau
dathlu ein iaith ni. Wel, Nick, diolch anferth am gael fi ar y sioe ac i gael y siawns. Fi'n credu hwn yw podlediad cyntaf fi erioed. Felly mae fe'n hollol fraint i allu ddeud bod fi di gallu siarad gyda ti i weld dy siwrne di hefyd efo dy Cymraeg. Diolch. A fi'n ddiolchgar iawn i bawb sydd wedi dilyn fi neu wedi anfon neges mewn. A hefyd y ffordd ti'n siarad amdano Miss Ohed, dwi'n wir yn gwerthfawrogi fe. Felly diolch am damser di heddi. A dy gwestiynau, gwestiynau gret. So diolch. Diolch yn fawr. Wel, i y gwrandawyr, yn aml fi'n kind of rhoi creu rhestr o cwestiynau, ond o'n i siarad gyda Kez, o just fel, should we just wing it? And rwyt ti fel, wing it in capital letters. So o'n i fel, iawn, okay, gwych. A wedyn, mae pethau really hyfryd wedi dod mas o'r sgwrs, so mae wedi bod yn hyfryd i siarad gyda ti. A pan ti'n symud i Gydydd nawr, siwr o fod na i weld ti o gwmpas. Felly, diolch eto a hwyl fawr. Hwyl fawr, diolch. Tara blantos. Tara. Wel, dyna ni. Just cyn i orffen y benod, mae rhywbeth newydd gyda fi, coffi. So mae'n debyg iawn i Patreon. Felly, os ti moyn cefnogi fi a y gwaith fi wneud, ti'n gallu ffeindio fi ar coffee, ko-fi.com/Sgwrsio. A fel arfer, cofia, mae'n bosib i dilyn ni ar Instagram, Twitter a Facebook. A hefyd, diolch yn fawr iawn eto am wrando. Mae wedi bod blwyddyn hwyl iawn. Diolch am eich cefnogaeth. Dwi'n really gwerthfawrogi chi yn fawr. Nadolig llawen, blwyddyn newydd dda, a na welch chi yn y blwyddyn newydd. Hwyl am y tro.